Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi dengan saya di channel Hero Delvana 09, channel suka-suka berbagi. Di video kali ini saya akan berbagi tentang hal yang sering terjadi di desa ini, tepatnya di Pulau Halang, dan semoga bisa bermanfaat untuk menambah pengetahuan dan bisa menghibur teman-teman semuanya. Di desa ini yang namanya besi itu cepat sekali berkaratnya dan kemudian lapuk dan akhirnya patah. Contohnya seperti kendaraan ini. Kendaraan ini kondisinya sekarang besinya sudah lapuk semua dan patah. Dan hal ini sering sekali terjadi di desa ini. Karena memang di sini hawa air lautnya itu benar-benar tajam gitu. Jadi besi-besi di sini nggak bisa bertahan dengan lama. Dan kasus motor patah seperti ini bukan hanya terjadi kali ini aja, itu sering sekali terjadi di desa ini. Mau motor itu baru, mau motor itu sudah lama, dia tetap akan berkarat. Karena kalau motor metik ini kan sebagian bodinya dia tertutup, jadi di saat dia berkarat pemiliknya itu tidak tahu, tiba-tiba lagi dipakai dan patah. Ya itulah desa Pulau Halang. Jangankan besi-besi yang buat kendaraan yang sering keluar jalan gitu kan, besi-besi yang di dalam rumah aja ibaratkan yang nggak kena panas, nggak kena air, itu pun bisa berkarat. Apalagi seperti kendaraan ini yang kondisinya dia dipakai di luar rumah, jalan sana sini, itu cepat sekali berkaratnya. Bahkan sampai ada juga yang terluka jatuh karena dia lagi naik kendaraannya, tiba-tiba kendaraannya itu patah itu. Jadi memang hampir semua kendaraan di sini itu sering patah waktu dipakai berkendara. Karena memang besinya berkarat, lapuk, jadi orangnya tidak tahu. Dan tiba-tiba lagi dipakai, tiba-tiba patah gitu kan. Nah, jadi memang di sini hawanya itu benar-benar ekstrim itu. Jadi besi-besi di sini nggak bisa bertahan dengan lama. Oke, teman-teman, semoga video ini bisa bermanfaat untuk menambah pengetahuan. Dan buat teman-teman yang belum subscribe, jangan lupa untuk subscribe dan like dan komennya. Salam kompak dan sukses selalu. Saya akhiri, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.